Okay, Assalamualaikum, very good afternoon everyone. So let's begin our class with Umar Kitab Al-Fatiha. Okay, so can you see my slide? Yes. Yes. Okay. Uh, okay. So, um, supposedly by today, uh, we will uh, continue with the new subtopic. Okay, three point five, acid base saturation and indicators. But before, uh, before that, uh, let's recap what you have learned uh, last week. Saya lupa uh, checkpoint ni kita dah discuss ke? Atau saya bagi sebagai homework je? Homework. Oh, Okey, kejap eh. Okey, kita recap lah dulu sekejap. Okey. Okay, so uh, basically, okay, uh, you have learned uh, previously you have learned um, acids and bases, acids and bases. Okay, there are uh, two types of acids and bases. Okay, strong acids and strong bases, and also weak acids and weak bases. So basically, uh, total sebanyak empat lah. Okay, so after you dah belajar acid base, so kita tahu um, the Neutralization process acid plus base, you will get salt plus water again. Obviously, maintain salt. Okay, so that's why 3.4 you belajar pasal salt, where uh, salt is actually not uh, uh, all salts, are, uh, the pH is equal to 7. Okay, so pH and neutral tumor is actually derived from strong acid and also strong base. Okay so but uh, let's say dia derived from strong acid with weak, weak, uh, weak base. So basically you akan dapat acidic salt. Okay for basic salt pula actually it will derive from weak acid uh, with strong base. Okay so ada tiga yang yang basically you kena tahu dengan cara macam nak kira. But basically type of salts we have four. Okay kita ada juga weak acids uh, react with weak base. Cuma part yang number four ni kita tak pergi into details lah. Okay sebab calculation dia akan jadi uh, lagi panjang. But kita tak tahu. Uh, kita tak boleh nak macam simply uh, buy uh, macam kalau macam acidic or basic salt kita boleh uh, boleh teka je kan. Uh, dia punya apa type of salt dia acidic ke basic. Tapi kalau uh, derived from weak acid weak base you have to know the strength. Okay the strength of the acids and base lah. So siapa yang lagi kuat kalau let's say acid dia lagi kuat, so that's why uh, salt dia akan more to acidic Kalau uh, base dia lagi kuat, so uh, salt tu akan jadi basic Okay So ini semua yang dia belajar last week Okay uh, Basically um, uh, Salt ni kita tahu Err uh, kita, you have to imagine that salt yeah uh, That we discuss here basically adalah Salt in aqueous solution So that's why bila aqueous bila kita Even though salt yang uh, you ambil Garam tu okay in a Solid form you dissolvekan Dalam air so dia akan dapat aqueous kan So biasanya bila dissolve dalam air dia akan Dissociate so dissociation of Acid eh uh, acid lah dissociation of salt You akan dapat ion positive and negative kan cat ion and anion so from there ion ion tu yang you akan tengok whether dia akan hydrolyze in water or not so that's why for hydrolysis of salt ada dua step yang you kena tahu the first one is hydro, uh, salt dissociation and then the second one is hydrolysis Okay, so neutral salt you dapat neutral so kenapa because of uh, or, uh, both ions will not hydrolyze in water sebab so, dia conjugate weak conjugate acid or base. Okay. Uh, kalau acidic salt, okay, yang akan hydrolyze in water, for example, here is NH4+. So, kenapa? Because NH4+, is a strong conjugate, uh, strong conjugate acid daripada weak base. Okay, yang ni you kena ingat, uh, kalau dia datang daripada weak base, so maksudnya dia punya pasangan dia adalah strong conjugate acid. Atau kalau dia datang daripada weak acid, conjugate dia adalah strong conjugate base. So, bila dia strong, dia kuat lah kan? So, that's why it will hydrolyze in water. Okay? So, bila hydrolyze in water, bila you tengok, ujung dia tu ada H3O+, or OH-, that one uh, will determine the acidic or basic solution. Okay? So, in this case, it will become acidic because ada H3O+. Okay? So, that's why dia adalah acidic salt. Kalau dia basic salt, ujung dia nanti yang hydrolyzed in water is CH3CO minus. Ujung ni you akan dapat OH minus. So this is considered as basic salt. Okay. So ni you dah belajar. And then yang macam saya cakap tadi lah. Kalau uh, salt tu datang daripada weak acid and weak base. Um, kita tak boleh nak simply kata. Dia mesti kira lah. Maksudnya kalau yang tadi. Uh, yang tiga tu you tak kira pun you boleh agak. dia uh, uh, pH dia more than 7 ke less than 7 kan? Ataupun di 7, neutral. Tapi kalau uh, titration between weak acid and weak base, uh, you still have to calculate and uh, uh, apa you have to determine the relative strength of acid and base. So siapa lagi kuat, uh, itulah yang akan menentukan pH dia. Okay. So ni kita dah recap kan. So that's why kita pergi pada calculation. Kita discuss soalan cik Yang ni. Kita dah discuss ke? Apa? saya tunjuk je lah balik eh. Okay. So for the example, let's say... Uh, macam in this case, determine whether the solution acidic, basic or neutral. CH3COOK. So ada student tanya kat saya, CH3COOK ni uh, acid ke? So this is not acid eh. Kalau acid dia adalah ujung dia mesti H. Carboxylic acid kan? Carboxylic acid. COOH ni adalah carboxylic acid punya uh, group dia. Okay. So kalau awak perasan, ujung dia adalah K. So basically uh, carboxylic acid ni ethanoic acid. This one is sodium uh, potassium ethanoate. Ah uh, nanti uh, dalam tajuk apa uh, apa organic chemistry akan belajarlah benda ni. Okay cuma bila ujung dia ada metal ke apa itu kita tahu dia dah jadi salt atau okay so basically ni salt. Yes. Uh, I'm not sure why but we can't see the slide that you show. Nah tak boleh. Tak nampak kita, kita start dekat slides yang neutral side acidic salt tu. Oh, okay. Wait lah. Sekejap, ya, saya stop dulu lah. Saya on balik. <tuh> saya tak tahu lah. Last week saya punya kelas pun asasnya dengan kelas ni. Dia punya slide tu hilang-hilang. Sekejap eh. Sekarang nampak? Nampak. Nampak. Kena jadi macam lagging eh. okay, sekejap. Sekarang nampak cik pun 12 ni. Nampak. Ah, okey. So tadi saya explain uh, uh, checkpoint 12 ni, okay. Ada student ta pernah tanya saya, CHCCOK is this uh, an acid solution? Okay, so basically dia bukan acid dia, dia adalah salt. So nak bezakan acid actually is COOH. So COOH ni adalah carboxylic acid group dia. Okay, so kalau biasanya kalau dia, dia apa, uh, dia tambah dengan base lah So this K, so dia akan masuk, H ni akan keluar, K akan masuk. That's why dia, you akan dapat salt. So H3 CO So ini adalah salt lah. Okay. Lepas tu dia minta lah, dia tanya better is acidic, basic or neutral. Then dia bagi KA for uh, acetic acid. So dapat je soalan ni. First thing first, you have to write equation. Ada dua equation tadi. Okay. So equation number one and also equation number two. Okay, so equation number one, uh, salt dissociation, right? Okay, daripada salt kat sini, you, uh, kan you dissolve des dalam water, you akan dapat anion and cation. Ada dua. So, from these two, you have to decide which one will hydrolyze in water. Okay, so yang um, you tengok CH3, COO, CH3, okay ni tertinggal. CH3, COO minus will hydrolyze in water, okay. So dia yang akan hydrolyze. So uh, question number two adalah hydrolysis step. Okay. K plus adakah dia akan hydrolyze? So dia datang daripada KOH kan? KOH adalah strong base. So dia, dia adalah weak uh, conjugate acid. So dia takkan hydrolyze in water. So that's why only CH3CO minus will hydrolyze in water will produce acetic acid with OH minus. So basically kita tahu bila dia produce OH minus It will become basic salt So kat sini dia akan highlight uh, Akan uh, actually uh, guide you Where uh, this equation let, uh, Later first you akan dapat jawab yang ni This is a basic uh, solution And then you nak kena calculate like pH Dia akan guide you yang you akan dapat pH more than 7 Okay so apa yang kita nak buat uh, Because given here is Ka for acetic acid. So because this is basic, you have to change to Kb. Okay. Since yang ini pun adalah CH3COO- uh, so that's why you have to find Kb. So dapatkan Kb dulu. Okay. 1 times 10 to the power 1 negative 14 over Ka, dapat. Lepas tu yang ni you guna cara uh, simplifying method. Okay. Cara yang alternatif tu lah. Where uh, we know that this is a basic solution. or okay. Macam mana saya alternatif ni? Okay. Yeah, so maksudnya kat sini formula dia adalah OH minus is equals to C times KB. Okay, what is C? C basically is the concentration of this ion. So macam mana nak dapat concentration ion ni? Basically kat sini ada Concentration for salt But because of Dia, dia ni adalah uh, One to one ratio kan So this is 0.5 So CHCO minus also 0.5 So that's why C adalah 0.5 Lepas tu You dapat KB ha, Sebab tu Gunanya you have to uh, Get KB first So dapat OH Lepas tu macam biasalah Get the POH And then get the pH Okay Yes Sorry uh, but, tapi uh, kita tak nampak apa yang, yang Miss jelas. Yes, ya Allah saya tak nampak juga kenapa tak ya lho. Sorry Miss Tak apa tak apa Kenapa ya Sekejap hmm. Saya keluar sekejap saya masuk balik eh Almis tak buka mind Sorry sorry uh, Sebenarnya saya rasa Benda ni jadi juga last week Eh uh, Saya tak tahulah You all perasan ke tak Sebab saya perasan masa saya tengok balik Recorded video Adakah sama atau Last week okay je Saya perasan tu saya tengok dekat YouTube Dia on off Saya punya slide Sekejap eh. Kalian nampak? Nampak tak? Nampak. Nampak. Okay once tak nampak je beritahu balik eh. Saya try masuk uh, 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 meet ni daripada link lain. Tadi saya guna link lain. Tadi saya guna link daripada U-Future. Takutlah mungkin tu reason dia ke kan. Okay, so tadi, aduh saya tak tahulah. Hopefully awak boleh relate kembali lah apa yang saya explain tadi. Basically inilah dia. Okay, make sure find these two equation. Dapatkan KB dulu because this is OH minus. So guna alternative method. So kat sini OH minus is equals to C kali KB. So dapatkan POH, dapatkan PH. So solution tu basic lah. Okay. So Fakir, uh, okay eh? Uh, I punya point-point. Kalau tak okey terus je cakap eh. Okay, ni so ni. yes? Miss ada tulis apa tu? Tadi ada. Tak, tak nampak apa-apa. Tak nampak juga. Now, I, uh, you nampak apa? I buka check point 12 question tu. Question 1. Question 1, Miss. Question tu tak bergerak. Why ya? Okay, sekejap. Question tu pun tak nampak eh. Dah hmm. oh, nampak. nampak. Oh dah lah. Saya rasa dia lagging lah. Lambat pun. Uh, sekejap eh. I try using cara lain. So sekarang nampak saya share screen saya. Nampak tak? Nampak. Okey, saya conteng-conteng ni nampak tak? Nampak? Nampak. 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 Okey. <laughs> Kita try lah. Saya tak tahulah Google Meet ke yang problem saya punya ke. Eh, okey. So uh, tadi aku okay, tak apa kita patah je balik. Tadi question one. Okay. So saya explain. Uh, you boleh refer balik pada video saya nantilah. Okay. Saya so, explain. Uh, this is actually salt. Okay. Not acid. Jadi dapat soalan macam ni. Okay. First thing first. Keluarkan dulu dua equation yang penting. First is uh, salt dissociation. Second is um, hydrolysis of salt. Okay. Saya tulis ni nampak eh. Saya tulis satu dengan dua ni. Okay, lepas tu Saya cakap kat sini, uh, bila you Pilih which, which ion yang akan uh, Dissociate, uh, in, uh, it will Hydrolyze in water, so ion yang ni kan ha, Ni sebenarnya tadi ada C Okay, yang ni pun tertinggal C eh. CH3COO- So you akan dapat OH- So kita tahu, uh, okay, kalau ada OH- dia basic solution, okay, dah jawab kat situ So lepas tu dia minta you calculate the pH, so pH is basically here You kena dapatkan KB Dapat sini value dia bagi adalah KA So kenapa KB? Satu first because this is CO minus Satu lagi because memang dia OH minus kan product, product dia so that's why you have to find KB lah Okay so cari dapat KB Dapatlah value of KB And then here you guna alternative method uh, Where the formula is OH minus Equals to C times KB So C ni dah dapat dari mana Concentration initial kan Supposedly you kena dapat CH3CO- punya concentration But here you tak tahu apa Tapi dia bagi concentration of salt So 0.5 uh, is here Okay but bila you dissociate Ratio dia is 1 to 1 So that's why CH3CO- is 0.5 also So that's why kat sini dia 0.5 lah Okay Take note lah kalau dia bukan 1 uh, molar You kena darab dua Okay but basically mostly adalah one, uh, Bukan one more lah One to one ratio Okay So ini adalah OH minus That's why you kena cari KB kan So KB Lepas tu uh, yang lain macam biasalah Dapatkan POH Dapat pH. So ni kita tahulah dia adalah basic solution Okay so ni question number one And then question number two Again dia bagi NH4CL So ini pun sama. Kalau you perasan uh, macam saya cakap uh, base ni dia more to amine uh, yang ada nitrogen. Kalau yang ni ada amine kan. Kalau student dia macam simply tengok oh ni base. Uh, dia bukan base. You tengok belakang dia ada Cl-. So basically ammonium chloride right, adalah salt. Okay yang ni kita biasa. So kita tahu ini adalah salt. Kalau dapat structure uh, apa compound yang kompleks kan. Basically kalau you you nampak you boleh pecahkan dia boleh jadi positif negatif tu itu adalah salt. Positif negatif dia bukan hidrogen lah. Tak ada H plus kat situ. so dia salt lah tu. Okay. So sama juga first step. Okay. Salt dissociation. Second step. Uh, hydrolysis of salt. So in this case in H4 and H4 plus will hydrolyze in water. Sebab apa? Dia adalah strong conjugate acid yang datang daripada NH 3 and H3 kan wheat base so dia, dia adalah strong conjugate acid so that's why it will hydrolyze in water. So you tengok produk akhir dia adalah HCO plus. So we know that this is acidic salt. So means that you nak kira you have to find the Ka value. Why? Because this is value for Kb. Now dia adalah acidic. H2O plus kan? So you have to find for Ka and H4 plus punya Ka lah. So you dapatlah value dia. Lepas tu sama juga alternative method. Now dia adalah H2O plus equals to square root C times Ka. Okay. So dapatlah H2O plus. Lepas tu yang ni dia lebih mudah lah. So terus cari pH. Okay. So far okay eh? Saya conteng ni nampak eh? Nampak. Okay. So lepas tu, okay question number three pula Sodium acetate, okay sodium acetate sama juga nampak tak? Ah, Tadi CH3COK, now CH3COONA So this is also salt, okay Dia tukar belakang je sebenarnya Okay dia kata kat sini dia nak you determine the pH of 0.25 sodium acetate So given the acetic acid Okay, oh berulang ayat ni Given the KA, acetic acid, lepas tu bagi, lagi A. Okay. So basically, sama juga mesti ada dua step ni. First is salt dissociation, pecah dulu jadi ion, okay single arrow, pecah jadi ion. Lepas tu we choose which one will hydrolyze in water. So Na plus datang pada strong base. So dia takkan hydrolyze water lah. So only CH3CO minus ni pun tertinggal C ya. CH3CO minus will hydrolyze in water, will produce OH minus. Now this is a Ka for acetic acid. So of course you have to find K, Kb. But this H is your minus. Okay. Dapatkan KB. Calculate the OH minus. Ha, ni samalah eh. Guna alternative method. Okay. OH minus is equals to C times KB. So C dia apa? 0.25. Sebab this is 0.25. So automatically this one also 0.25. Okay. So dapatkan PH and then calculate lah for PH. Basically kalau dia base You ada extra step lah Sebab biasanya you dapat OH dulu kan Lepas tu baru you cari pH Okay next Okay NaNO2 uh, Okay So this one also uh, Salt okay Again salt dissociation NaNO2 produce Na plus o 2 minus So of course Ada je metal group 1 Group 2 Kat ion dia You terus je okay Ni tak kehadulasi water So no 2 Is this a strong uh i mean uh, datang pada strong acid so kalau no2 dia datang pada hno2 right dia, dia beza dengan hno3 remember i said how to differentiate atau how to know whether the oxo acid uh, strong or weak you senang, yang paling cepat lah, paling mudah kira kan bilangan oksigen. So tolak, kalau in this case, 3 tolak 1 is equal to 2. Dalam case ni, 2 tolak 1 equals to 1. So kalau equals to 1, basically dia adalah weak acid. Kalau equals to 2 or more, dia adalah strong acid. So that's why ini adalah weak acid. Nak coverkan lagi, of course lah, dia bagi value of Ka kan. Okay, so this is a weak acid. So of course, uh, NO2 minus is a strong conjugate base. So dia akan hydrolyze in water step number 2 eh. So dia dapat OH minus. Okay dapat OH minus lagi lah sama eh. Uh, Kakit KB because given KA kakit lah KB untuk conjugate dia. So dia dapat KB. Okay so get the OH minus using alternative method. Ni nak guna ice table pun boleh tak ada masalah eh. Okay then get the POH and also this is the PH lah. Okay, so ini yang you belajar last week. So, today, okay, I will continue with uh, acid base titration and indicators. Okay, untuk yang one hour ni actually dah tak one hour dah berapa minit. Jadi, uh, saya just introduce dulu lah. I would say, um, uh, tajuk ni, uh, uh, nak kata paling complicated, yes, basically this is more complicated. Tapi sebenarnya kalau you dah faham, sebab so, you dah, you have been introduced tau. Before this, uh, strong acid, weak acid from base weak base lepas tu salt sebenarnya benda tu you dah belajar now you nak belajar titration we you know that titration i think basic you mesti dah tahu betul tak it just that um maybe for this Uh, during your asasi You tak ada peluang Tak ada rezeki actually nak buat uh, Experiment But I think Very uh, The basic uh, Apa Knowledge you tahu What is titration Titration is between uh, Buret and also Kat bawah ni Sama ada conical flask Ataupun beaker atau titration kan Titration between acid and base Okay So Basically sebab You, you dah belajar acid You dah belajar base Bila you titrate You akan dapat Salt You campurkan dia. So you dah belajar setiap satu komponen tu. Now kita nak try to combine together. Okay, you, you, that's why you imagine lah. You imagine macam you buat eksperimen, ada uh, burette, ada beaker or flask kat bawah tu. You buat titration, uh, you dapat salt. Okay, yang ni kita nak belajar di sepat lah. Eh, kita tak belajar based on macam, okay, titration dapat apa, dapat salt. No, kita akan pergi lebih details where, okay, at the end of this subtopic, you should be able to draw and label the titration curve. Bentuk curve tu macam mana? Okay, between strong acid, strong base, strong acid with base, strong base with acid, also with acid with base. Okay, first bentuk curve macam mana? Okay, and then you should be able to calculate the pH. Again, pH apa? pH at equivalence point. What does it mean by equivalence point? Ah, ha, nanti saya akan explain lah. And then, okay, lepas tu select the suitable indicators in acid-base titration. Ah, ha, this one pun nanti saya akan explain lah. Okay, benda ni semua berkait dalam titration eh. Maksudnya so, kalau you buat eksperimen sebenarnya lebih nampak lah, okay. Macam indicators biasanya kita pakai phenolphthalein, Ah, indicators yang berwarna. Nak tengok perubahan warna tu. Okay, Ah, ha, ni kan Uh, set up uh, of the titration uh, Set titration okay Normally kita ada retort stand We have conical flask Lepas tu kita ada buret Okay So stopcock ni yang akan um, Apa uh, Yang akan ni lah Nak measure sama ada you nak turunkan berapa ml kan Of the uh, apa, uh, Base or acid dekat dalam ni Dia tak semestinya acid tu dekat atas base kat bawah Dia boleh mana-mana Okay, so kalau asid kat atas, so base kat bawah. Kalau base kat atas, asid tu kat bawah eh. And normally, uh, bila kita nak buat neutralization kan, dia biasanya, uh, macam dia kata kat sini, in an acid base titration, the concentration of an acid or base determined by neutralizing the acid or base with a solution of base of unknown. Wah uh, kan, complicated ayat dia kan. Basically selalunya, um, uh, unknown macam here dalam uret is unknown volume. Kita tak tahu Sebabnya Macam ni aa, Ini volume dia Biasanya kita dah tahu Contoh macam kita dah ambil Siap-siap 25ml Yang ni kan kita isi penuh dulu Let's like say 50ml Kita buat turun Kita turunkan Turunkan Sampailah kat sini Maybe bertukar jadi Color pink For example Phenophthalene Masa tu baru kita measure Berapa ml dia Okay <coughs> Dia mesti uh, Biasanya dia nak uji tu Salah satu tu Kita tak tahulah Okay So Kan saya dah cakap tadi, uh, you mesti tahu apa dia uh, maksud uh, curve. Curve yang you boleh tahu adalah curve ataupun a graph of pH versus volume of titran added. Okay. So, basically, what is titran? Titran adalah yang berada, okay, dalam urat. This is titran. This is titran. Yang kat bawah, sometimes, titran. Um, We call it as analyte. Yang dekat dalam conical flask atau beaker kat bawah. Okey? So titran atas, analyte kat bawah. Okey? So a graph again eh. A graph, graph tu graph apa sebenarnya? Graph of pH versus okey pH maksudnya y-axis lah versus volume of titran added. So titran tu kan dia boleh added tu maksudnya dalam buret kan? So dia boleh Uh, uh, berubahlah mengikut apa yang You letak dalam buret. For example here Dalam buret you adalah NOH base So graph for X you adalah NOH lah. Volume of NOH added. Okay so Untuk yang graph belah kanan pula Okay dalam buret you adalah Acid. So uh, X axis you is volume of HCL added. Itu ha, contoh Dia Okay so dia kalau you kena betul graph tu So sebab you akan you kena Biasanya soalan suka juga untuk tanya uh, Dia bukanlah suruh you betul-betul draw Tapi sketch at least you tahu bentuk graph tu Sebab kalau dalam case yang pertama Graph yang pertama dengan graph kedua eh The first graph you nampak tak beza dengan second graph First graph from below naik and then uh, sampai up to 13 But from the sec uh, second graph kalau you perasan Daripada atas turun ke bawah Okay. Perbezaan dia kenapa? Okay. You have to imagine bila you buat titration. Biar saya tunjuk gambar besar sikit lah. Ha ni. Gambar ni kan. Eh. Bila you buat uh, this is uh, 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 titration set lah eh. Okay. You nak know, bila we buat titration you nak ukur pH kan? Kalau you ingat lagi lah eh saya pernah cakap. Uh, pH dia tak semestinya Saya dulu-dulu mungkin you belajar pH paper. Dari litmus paper you upgrade sikit jadi pH paper Now actually uh, in foundation you dah up to pH meter Okay so pH meter basically you akan dia bentuk alat dia eh? Okay dia biasanya uh, ada macam screen kat sini Lepas tu adalah bacaan dia ni ada knob dia kan So dia ada satu uh, dia sambung Sambung kabel satu ni kita panggil electrode dia Ah, ha, uh, yang ni yang akan baca. So nanti keluarlah reading kat sini berapa? Let's say 7 pH dia 7 ke. Okay. So uh, pH reading kita tak akan baca yang dalam buret. Kita akan baca yang dekat dalam uh, conical flask tu. Okay. So that's why pentingnya you tahu macam mana nak lukis. Nak lukis ni adalah based on you imagine what should be in the base and what should be in the Beaker. itu sangat penting. Sebab itu yang akan menentukan bentuk graf you. Okay, in this case kita tahu acid is in the conical flask. Means that your buret, uh, buret pula, Your electrode for pH meter is in the conical flask. So you imagine initial pH. Initial pH means that sebelum you add any sodium hydroxide dan dalam buret tu zero kan volume to zero of course initial ph must be low lower than 7 sebab acid Tahu tak that's why graph tu adalah berkait dengan you punya apparatus uh, apparatus uh, titration apparatus set dia tu macam mana macam kalau tengok uh, graph nombor dua, dia start daripada atas kan you sama you letak electrode untuk ph tu dekat dalam uh, conical flask yang kat bawah tu You rendam dia dalam tu untuk you baca bacaan pH Now base kat dalam tu Initial pH means that at 0 Okay 0 you start dengan pH more than 7 Sebab tu dia start beratas. atas Okay so I hope you clear lah kat sini eh So in this case kalau you nampak Nampak tak ada tiba uh, graf dia sebenarnya Sekejap saya tak adalah Saya belum lagi pergi in details Cuma ah, saya tak apa nanti sekejap lagi, lagi saya tunjuk lah. So in this case yang penting saya nak you faham dia ada dua jenis graph. Satu dari bawah ke atas, satu dari atas ke bawah. Bergantung kepada you punya titration apparatus ataupun you punya titration set lah. Siapa yang berada di bawah, siapa yang berada di atas. Nanti daripada soalan sendiri you boleh tahu sebenarnya siapa yang ada dekat buret, siapa yang ada dekat um, uh, conical flask ataupun dalam beaker lah. <coughs> okay. So kalau you perasan tadi ada perkataan equivalence point kan? Equivalence point. Okay. What is this? Okay. So basically equivalence point is when the number of moles of OH minus added equals to the number of moles of h o plus originally present or vice versa the equivalence point with one pH value only. Means that kalau pH dia tujuh, tujuh lah. Kalau pH dia lapan, lapan. Or maybe boleh lah jadi lapan point sembilan ke. Di, tapi dia tak boleh jadi macam uh, equivalent tu, tu antara tujuh hingga sepuluh. No. This is not equivalence. Equivalence dia mesti ada satu value yang tepat. So basically kalau you baca balik this definition, Equivalence is when the number of mole OH added equals to number of mole H2O plus. Means that basically this is the pH of salt. Yang you belajar sebelum ni, hydrolysis of salt. Bila you buat titration, kat sinilah dia. Equivalence point. Okay. So macam mana nak tahu pH of salt Basically ada OH dengan HO OH plus ke So because you pun belajar In general kan uh, Acid plus base you will get salt plus water kan In general memang dapat macam tu uh, So basically kita tengok kat situ lah Bila dia dapat uh, Mol dia tu sama okay? So pH dia tadi satu value Saja means that you kena Kalau you you Guna electrode pH meter tu, you baca, you dapatlah value kan? Ataupun kalau you kira, you cuma dapat satu specific value. Okay. So, we have another term, end point. So, what is end point? End point is when the indicator changes color. Indicator macam saya cakap tadi, contoh phenolphthalein. Mungkin you familiar dengan phenolphthalein je kan? Tapi kita ada banyak, ada sangat banyak indicator. Kita ada methyl orange, ada macam-macam. Nanti kita pergi masuk indicators, you akan belajar details lah. Okay. So this indicator okay should be selected so that is color change occurs at the pH close to that equivalence point. So let's say lah equivalent dia dekat uh, 8.9 tadi kan. So end point tu you mesti pilih you tak boleh main pilih je indicator macam eh tiba cantik lah color ni macam metal orange color dia orange. Cantik lah kalau orange tak nak lah pakai pink. Adi tak boleh. You kena pilih based on dia punya range pH dia. Kena sesuai dengan equivalence. Dia mesti close lah. Close to this equivalence. Ah ha, detail ni saya akan tunjuk nantilah eh bawa uh, subtopic endpoint. So this endpoint is actually in the range of pH. So dia bukan uh, specific one value saja macam equivalent. Okay, it's a range of pH at a steep portion of the titration curve Okay, so kalau you tengok balik kat sini You perasan kat mana titration curve Titration, sorry. sorry, sorry Saya selalu salah, apa, tak sinkron Saya punya, saya punya mulut dengan saya punya otak ni kan So steep portion, basically dekat sini Ni adalah steep portion kan kita panggil You perasan tak? Yang ni dia naik secara mendadak, yang ni dia turun secara mendadak Ah, ha, itu kita panggil steep portion. So steep portion akan berada kat, di biasanya kat tengah-tengah tu akan ada equivalence point. Okay. And kat mana end point dia? Ah ha, end point dia biasanya, okay jap. Dekat steep portion dia lah. Selalu saya akan uh, label sini. Ha. ini adalah end point. So kat sini adalah end point. Biasanya end point ni kita akan pilih yang berdek yang macam uh, equivalent tu mesti at least ada dalam endpoint tulah so that kalau dia bertukar color dia jumpa dengan equivalent point tu ah uh, itu masuk endpoint eh okey ah <coughs> uh, ni uh, mungkin lebih details lah nak tunjuk uh, titration curve tu eh Dan dia specific for strong acid strong base okey kita tahu strong acid strong base you akan dapat ph equals to 7 betul uh, ph of salt Okay pH offset dia uh, equals to 7 So Kalau you tengok kat sini eh uh, Graph dia Dia start dari mana? Dia start dari bawah Okay you have to imagine You, you ada Urat Okay Lepas tu dia ada conical flask Now I'm asking you What should be The titrant what should be the analyte Siapa titrant siapa analyte kat sini Analyte dululah yang dalam conical flask siapa? Asid Asid So of course lah uh, biuret ni base kan So kenapa dia asid You tengok kat sini The initial pH The initial pH is low So kita tahu Kita akan letak elektrod tu untuk baca pH meter tu Kat sini Kat bawah ni So means that dia dah baca asid Ah ha, Itu cara dia nak tengok lah. Ni kalau based on graph you boleh imagine lah eh. Siapa yang ada kat conical flask. So acid eh. So dia akan start uh, initial pH is low. Okay rendah. Basically around 1 sebab because this is strong acid eh. Okay. Lepas tu dia akan uh, once dia start titration. Kalau you imagine eh. Titration dia akan titik uh, slowly kan. Uh, you buka buret stop cork buret tu you buka dia titik, titik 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 kan. Slowly kan. So ada je satu titik of base basically dia akan produce salt. Tapi sebanyak mana? Sebanyak setitik yang dia tu lah. Betul tak? So that's why dia akan increase slowly. Gradually lah kita panggil eh. Dia akan increase gradually. Selama mana yang you titik tu lah. That's why kat sini. Um, sekejap ada lagi? Oh takde. Okay dia akan increase gradually. Sampai satu tahap. Okay. Dia sebenarnya nanti later akan increase rapidly. Ah, ha, kat sini yang rapidly ni yang kita panggil stick portion. Okay. So dia increase rapidly, you titikkan lagi. Okay. Dia tak kisahlah you nak titik banyak mana pun. Ah, ha, nanti dia akan naik lagi balik slowly, gradually lah. Sampailah ni kata the pH increases gradually when excess base has been added. Maksudnya in this case, okay, kat bawah ni dia naik slowly-slowly. Dia belum lagi um, pH tujuh. Sampailah satu tahap, okey dia naik step portion sampai satu tahap kat sini. Boleh nampak ke eh? Hopefully dia nampak eh. pH equals to 7, okey jap Saya padam balik. So here, sampai satu tahap pH equals to 7, this is the equivalence point where mole, selalu kita cakap mole acid equals to mole base. Basically sebenarnya bila uh, yang tadi dah definisi dia mole H plus equals to mole OH minus. Okay, so pH kalau you discuss from acid from base, maksudnya dia mesti dekat pH equals to 7. Okay, kalau you perasan eh, tengok gambar bawah ni. Initially, pH is slow kan? You nampak apa yang ada kat sini? Kita ada H2O plus. Okay, kita ada H2O plus. Lepas tu naik sikit-sikit, you perasan tak? Okay, once you dah masukkan base tadi, uh, H2O plus tetap ada. Lepas tu ada juga H2O. Apa? Nampak? dah ada water. Dia dah dia dah produce salt. So imagine, okay, you imagine. Selalu saya selalu cakap dengan student, please imagine lah apa yang ada dekat dalam you punya uh, titration set tu. Bila you titik sikit-sikit kat sini kan. So contoh walaupun sikit ni masuk, maknanya akan ada maybe kat sini acid kan. So akan ada sikit ni yang dia dah jadi salt. Sebab you dah masukkan base. Okay. Uh, that's why dia dah start ada water so naik lagi sikit so water pun mungkin dah jadi banyak sikit but still actually ada juga h3o+ but eh sorry sorry eh uh, ni untuk 7n7 eh Okay. so untuk yang 7n7 ni ya eh Okay. kalau 7 basically maksudnya kita tahu a uh, bol acid is equals to mole base maksudnya dah tak ada dah excess of h3o+ so yang tinggal adalah mol of water yang the rest tu adalah mol of salt lah and A plus, Cl minus tu. Okay, tak payah tengok sangat lah. So, dia tak ada dah HO plus. So, that's why kat sini, ini yang menentukan pH di 7. Because no more, no more HO plus. Okay. Lepas tu contohlah. Okay, you dah neutral dah. Tapi you nak titikkan lagi. You nak titikkan lagi. Tak apa. You titikkan lagi. Now, okay. Bila pH 7, semua dah jadi salt. Acid dah tak ada. So tapi you titikkan lagi, titikkan lagi. Now you dah tambah base. So dalam solution tu dah ada salt plus base pula. Okay sebab acid dah habis kan? Tapi you titikkan lagi, titikkan lagi, titikkan lagi, titikkan lagi. So now you nampak dia dah ada OH minus pula extra kat situ. Ah ha, Itu proses bila you buat titration sebenarnya. Okay boleh eh? Clear eh? Boleh imagine eh apa yang berlaku Dekat dalam uh, Tetration set tu Okay So curve ni kalau ikutkan Kita ada um, Empat jenis curve uh, uh, Yelah empat jenis lah uh, Based on you punya Ni lah You punya sebenarnya bukan empat Lebih daripada empat juga Sekejap eh saya terganggu pula Saya punya macam ya, nak tutup pintu je eh. Sebab tiba-tiba dekat rumah saya ni hujan lebat. Sekejap eh. Okay, sorry. Uh, mana tadi? Okay. Boleh nampak ke? Nampak. eh, uh, sekejap. Okay. So, uh, basically uh, you belajar sort ada empat jenis kan? So sebenarnya uh, curve tu pun ada empat jenis. Tapi you have to imagine empat jenis tu empat darab dua. No, faham tak? Maksudnya ada 8 Kenapa 4 darat 2? Sebab uh, It depends Kat, Siapa yang dekat buret, siapa yang dekat uh, Conical flask Means that okay. Kalau dia strong acid, strong base In this case, uh, untuk first gambar First graph uh, Bila kita tengok dia start daripada bawah Means that uh, dekat conical flask Adalah acid, betul tak? Dalam buret you adalah base Tapi you boleh dapat dari atas ke bawah juga Betul tak? Okay so that's why saya cakap untuk first graph uh, even strong acid strong base pun you boleh dapat uh, two curve it uh, depends lah nanti ya eh. cuma nak tunjuk kat sini curve for strong acid strong base your equivalent point is equals to 7 okay how about let's say weak base dengan strong acid pula weak base dengan strong acid okay kalau you tengok uh, bentuk curve ni dia dari atas turun ke bawah Means that dalam buret you Okay dengan dalam you punya Conical flask ni so Now kat bawah you adalah paste Betul sebab dia start daripada PH 11 so yang Kat atas adalah acid Okay tapi boleh je tak ada Masalah dia dari bawah naik ke atas Boleh okay depends lah Siapa kat bawah siapa kat atas eh Cuma yang dia nak tunjuk kat sini The equivalence point here is Less than 7 Okay, because you titrate between weak base and strong acid So, nampak eh Dia punya equivalent dia dekat around uh, Between 5 and 6 And kalau you perasan pun starting point dia Dia ada around 11 Because this is a weak base You tak boleh start daripada 14 Kalau strong base boleh lagi kan Okay Kalau ni weak base biasanya less than uh, 14 lah Okay Kalau weak acid and strong base pula Okay we asset from base Now the equivalent point is More than Seven Nampak Equivalent point dia more than seven So nampak kat sini Around Eight to nine Okay kalau dia set dari bawah Means that Bila you draw Okay uh, Dia punya bentuk Set apparatus dia Dia set dari bawah Means that kat bawah adalah acid Yang ke atas adalah Base Okay dan dia boleh terbalik lah daripada tu. Yang penting the equivalence point should be more than seven. Okay. So number four ni macam biasalah you belajar pun even though you belajar sikit lah eh pengenalan uh, untuk salt kan. Itu based dengan weak acid. Uh, dia kata kat situ kalau calculation it depends kan on the relative strength. Uh, uh, of acid and base uh, So macam mana bentuk graph dia uh, Sama bentuk graph dia sebenarnya lebih kurang Dia akan ada Macam kalau perasan Kalau ada yang strong tu Mesti akan ada part yang ada steep portion Kan Kalau strong acid strong base Steep portion dia paling besar Okay Kalau weak acid strong base Dengan weak base strong acid Steep portion dia tak besar sangat Kalau weak base weak acid Dia tak nampak benda punya steep portion Okay, so that's why dia kata sini not obvious. Ini dia, okay, my tarik je lah sebab the pH value is uh, you cannot determine, you have to calculate. You tak boleh nak agak-agak hmm, less ke more than seven, kita tak tahu. So you have to calculate lah. Okay, cuma I would say uh, it's not obvious. Okay, kalau uh, cuma and uh, in your syllabus, kita tak adalah masuk in details uh, uh, for this uh, part lah. Big base eh. So, titration curve tu, kalau you, uh, you nampak eh, so kat mana kita nak tengok dia punya pH change dia So kita tahu strong acid, strong base, pH dia 7 Strong acid, weak base, less than 7 Weak acid, strong base, more than 7 kan uh, Kalau yang nombor 4 ni tak payah tengok lah, dia not obvious eh So pH change, apa maksud pH change kat sini This is basically more or less the steep portion step portion tadi. Yang naik tegak eh macam tu. Yang tegak kat sini lah. Ataupun yang dari atas ke bawah ke yang tegak ni. Okay? So that one is step portion. So kenapa you kena tahu yang part this step portion? This one is for indicator. Ha nanti later you belajar indicator. You kena cari indicator yang sesuai within this range. Bila tengok range ni I, At least kita tahu dia, you boleh indicate, okay, dia termasuk dalam uh, equivalent point tu. Sebab soalan macam, soalan tanya, uh, choose the suitable indicator for this kind of titration, for example. So, let's say lah, kita dah tahu dah, uh, dia strong acid weak base, less than 7. So, you tak boleh pakai, uh, let's say, indicator untuk weak acid strong base, tak boleh. Sebab dia 6.5 sampai 10.5, tak sesuai. Ha, contoh dia macam tu. Okay, so this is the importance of pH change lah. Okay, so saya sudah habis masa kan? Hmm, habis masa dah. Kita habis masa sebab tadi tu je. Saya ingat sempat masuk yang ni. At least strong acid, strong base punya calculation. Okay, tak takpelah. Uh, any questions so far? Saya stop dulu sampai sini untuk hari ni. Sebab saya ada kelas jagi pukul 4. Ada soalan? No. Tak ada tak ya? Tak ada. Okay, kalau tak ada, I think... Um, i think we can end our session today with uh, Tasbih Kafara and suratul ash okay thank you everyone thank you thank you thank you, thank you. you're welcome